tangaq dengah. Kegiatan-kegiatan tadarusan mangkin niki, alhamdulillah, luar biase semarak. Alhamdulillah. Laguq kadang-kadang lueq masjid saq iniq pacu beterus jauh sawah ambu-ambun tanaq. Saq bajang-bajang masih kekah jaq mbe lai. Ape poroq? Sin bedurus bae. Ndin bedurus. Lamun taq ndeq kuat-kuat ngaji, ampurayang. Dengan saq wah kene diriq jari ustaz, dengan saq ngajahan ilmu tafsir Al-Quran dan sebagainya, ampurayang. Apalagi neq kelas penaon, kelas iman pelungguh tiang, yaq ndeq jelap ilih. Dengan saq bergelar ustaz pun ingin ilih pindah agamen, bahkan ie jari musuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam wa ala alihi wa sahbihil kirami ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang sama-sama atau saq sami-sami, sareng-sareng, bareng-bareng, kita semua pelungguh tiang senamian muliakan. Al-Mukarramun, dane-dane para alim, para ulama, masyayikh, para tuan guru, para ustaz, para tokoh pemuka agamen pelungguh tiang saq polih rauh hadir ring acare ataupun leq acare pengiringan pelungguh tiang leq jelo hari dine malem mangkin niki. Hafizahumullah. Wabil khusus kepada sanakda Tuan Guru pelungguh tiang, Tuan Guru Haji Lalu Muhdar, hafizahullahu ta'ala, yang sami-sami sareng-sareng pelungguh tiang senamian juga muliakan, dane-dane para pengelingsir, para pemuka, para tokoh, para pimpinan masyarakat, keluarge Semparu, baik saq araq hubungan jabatan kaitan leq pemerintahan ataupun ndeq, dalam kapasitas sebagai pemerintah ataupun ndeq. Alhamdulillah, dane kepale dasin pelungguh tiang polih rauh hadir di tengah-tengah pelungguh tiang senamian. Semenoan juaq dane-dane para kadus, kadus Jelateng Bersatu, nggih, maupun kadus-kadus saq lain saq polih rauh hadir leq pengiringan malem mangkin niki. Semenoan juaq dane-dane para tokoh maupun pemuka saq lain saq polih rauh hadir leq pengiringan malem mangkin niki. Niniq mamiq, bapaq-bapaq, inaq amaq tuaq saiq, sanak bije, ariq kakaq, keluarge semeton jarin tiang senamian, singkatnya, hadirin jamaah bini adian jamaah laki, rahimakumullah. Jari siq tiang awali tembeq tipaqan mulaian. Atur deweq titiang sekalimah due kalimah jage. Leq pengiringan deweq titiang malem mangkin niki, daweg silaq tengiring sareng-sareng, bareng-bareng syukur juluq ojok Deside Allah Taala atas berbagai macam paicen, berbagai macam karunie ojok pelungguh tiang senamian. Napi jaq ruen kondisi keadaan, napi jaq ruen kelampan irup, napi jaq ruen situasi ataupun napi saq mut idap rase leq baun dunie niki, ndeq naraq lain eleq melainkan eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq sekadi manik leq Al-Qur'an, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Selapuq nikmat, selapuq ape jaq mut idap rase alami niki, ndeq naraq lain asal eleq, melainkan eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai jangke dateng detik, menit, jam, waktu, malem, minggu, bulan, taun mangkin niki, pelungguh tiang masih tekican urip, irup, hidup, umur isiq Deside Allah Taala. Masih tekican tao berembuk siq Allah Taala leq bawon dunie niki. Niki paice yang sangat utame. Di samping niki endah masih tekican rage, awak, badan seger oger, sehat walafiat. Tekican taufik. Lamun care basen pelungguh tiang, taufik niki kekuatan, kemampuan. Tekican hidayah, petunjuk. Tekican inayah, tuntunan, bimbingan, insya Allah Taala. Sehingge pelungguh tiang polih margian, jalanin, karyayan, laksanayan berbagai macam karye, pegawean, aktivitas ataupun kegiatan. Termasuk leq malem mangkin niki, alhamdulillah wa syukru lillah, pelungguh tiang polih rauh hadir dalam sopoq hajat yang sangat mulie, nggih. Lebih-lebih leq malem bulan saq sangat mulie, Ramadan Karim, malem mangkin niki. Niki paicen Deside Allah Taala yang sangat luar biasa. Alhamdulillah. Nah, paicen Allah Taala saq lain lamun taq ngiring rekeng itung jumlah, ndeq abis ite itung. Ndeq tao. Apalagi ntaq ngeak-ngeak kunin, lamun care base peraye, niaq mele perajiin sekepeng benang due bande. Ndeq kencenges, ndeq kencelek, ndeq tao. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ya manik Allah Taala. Ndeq taq bih tao itung. Sangkaq silaq gamaq. Dening pengiringan pelungguh tiang leq malem mangkin niki, nawaitu, niat, motivasi, latar belakang, tujuan, maksud saq aran acare malem mangkin niki, nggih, yat ngiring sareng-sareng ikhtiar ngelungsur nunas riden Deside Allah Taala, langan laksanayan napi taq saq tependikayan temanikan, gaweq jauq sunatul maupun sunnah Nabi pelungguh tiang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan aden termasuk care ntat eling enget juk Allah Taala. "Fadzkuruni adzkurkum," manik Allah Taala. "Washkuruli wala takfurun." Enget-enget juk aku, aku ndeq lupaq juk kamu pade, manik Allah Taala. Muq syukur leq ape saq muq pade beng, nendeq lupaq. Nendeq jari kufur nikmat, nendeq jari panjak saq melen tebeng, melen tepemauq doang, laguq ndeqn ngirang berterima kasih, ndeqn tao cemoh, ndeqn tao syukur. Jelas, para jamaah? Oh. Niki ruen paice yang sangat luar biase, lebih-lebih tepedait dait bulan yang sangat mulie, Ramadan Karim malem mangkin niki. Muq malik endah tekican kemampuan maraq atur saq baruq. Oneq pelungguh tiang melaksanakan ibadah siam. Malem mangkin niki baruq watak tarawih qiyam. Sembahyang angkaq inti dalam Ramadan ini ada siam, ada suahat tarawih baruq, suahat sembahyang magrib, isya, tarawih, mangkin malem mangkin niki mut ngiring ngaji, dan insya Allah bagian daripada tata cara ikhtiar pelungguh tiang, ya memeriahkan, meramaikan, ataupun menegakkan Ramadan Karim, Ramadan yang mulia ini dengan melaksanakan kajian ataupun pengajian yang bertemakan Nuzulul Pedas, para jamaah? Ha. Silaq. Ie ruen paicen Allah Taala ojok pelungguh tiang. Yat ngiring syukur langan paosin Patihe sekali, nggih. Muq sambil saq ngiring ilingan, ingetan, niatan. Pahalen Patihe niki, pertame, kepada Baginda Junjungan Alam Nabi pelungguh tiang Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga beliau, zuriat beliau, sahabat beliau, pengikut setia beliau, umat beliau endah, termasuk pelungguh tiang niki endah, insyaallah nggih. Di samping niki endah, yat ngiring niatan untuk para alim, para ulama, masyayikh, para tuan guru, ya. Baik saq masih ngadeg, masih irup, yadian saq sampun ninggal, ya. Yang masyhur di gumi Lombok niki, mulai leq Lombok Timur, Lombok Tengah, Lombok Barat, Lombok Utara, Lombok Barat, nembe jaq juaq, nggih. Bahkan Indonesia, bahkan dunie niki, ya. Termasuk pertame, Al-Maghfurlah Tuan Guru pelungguh tiang, Tuan Guru Haji Lalu Mukhtarullah, nggih. Rahimakumullah, rahimahullah. Semenuan juaq Al-Maghfurlah Tuan Guru Haji Muhammad Fadil Tahir, Umbika, nah. Al-Bodaki. Bodak. Maupun tuan guru-tuan guru saq lain, ustaz saq lain, tengiring niatan, nggih. Semenuan juaq saq masih ngadeg, masih irup, mudah-mudahan aden tetep tekican sehat, panjang umur. Aden saq beloan gamaq entan bimbing ngajah, tuntun pelungguh tiang saq masih bebel, masih budu, nggih, masih jahil, ya, masih pali, masih males. Ya. Semenuan juaq, sampun baiq ndeq eling, ndeq enget ojok mamiq bini, mamiq laki, inaq amaq dengan toaq masing-masing, nggih. Pangeran masing-masing, ya. Semenuan juaq untuk keluarge pelungguh tiang secara umum, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, mbe jaq taoqn, baik saq masih irup, yadian saq sampun ninggal. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Iya. Waladdallin. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah Ta'ala bemanik dalam Al-Qur'an, ya. Allah Ta'ala tetiring, Allah Ta'ala sareng malaikatnya bersalawat kepada Kanjeng Nabi pelungguh tiang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, he dengan saq kene diriq beriman. He dengan saq kene diriq jari pengiring Muhammad. He umat Nabi Muhammad. He, dengan saq percaye yakin bahwa Muhammad adalah utusan Allah ataupun rasul Allah, tependikayan, temanikan, tendah kuat-kuat, kereng-kereng, lueq-lueq bace salawat. Fadilat, kelebihan, hikmah, manfaat pausin ataupun bace salawat nenten ataupun ndeq ataupun akan dilimpahkan hanya semata kepada Nabi pelungguh tiang, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam doang. Lamun nie jaq anu wah maksum, bebas leq dose, leq salaq, ie aran gamel tegel kuncin surge. Lamun ndeqman yaq tame nie dalem surge, ndeq teman kanggo tame hal lain. Nggih. Tapi ie ten pedas penggitan, Rahman Rahim, periak asiq, tunah kangen, entan saq tepelebih, entan tetunah tekangen. Umat Nabi Muhammad isiq Allah Taala lueq langan tepiaqang. Langan isiq Allah Taala, adin saq iniq tame. "Man shalla alayya salatan, sallallahu alaihi biha asyra." Sekalin bace salawat, 10 kebaikan sin tebales siq Allah. Sai-sai mele tampunan dose salaq siq Allah Taala. Salah satu care adalah pekuat lueq-lueq bace salawat. Lemaq leq arepan Allah Taala waktun sai tehisab, tetimbang ruen dose salaq. Ande naq beratan ruen timbangan dose ente. Enggaq langan te berharep periak asiq, tunah kangen, Rahman Rahim Allah Taala, dait bantuan pertolongan syafaat eleq Deside Nabi pelungguh tiang Nabi besar Muhammad. Langan tunasen saq baruq nike adalah pelueq girang-girang, kereng-kereng, kuat-kuat bace pedas para jamaah. Lebih-lebih dalem Ramadan niki. Tadahan lamun bau paling mulai inggas subuh, terutame dait inggas magrib. Lamun bau salawat 100. Suhan saq istighfar 100, nggih. Kemudian zikrullah juga 100, salawat 100. Salawat saq kontek-kontek. Ye ruen fadilat, kelebihan, hikmah, manfaatnya. Muq, langan taq nunas endah napi ruen hajat, niat, tujuan, maksud, latar belakang, motivasi, tujuan saq araqan acare malem mangkin niki, adin saq teterimaq gamaq, tekabulan gamaq, teredayan endah siq Allah Taala, nindiq lupaq bace. Silaq te ngiring pausin salawat, nggih. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamun ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Kalian sekali. Salatullah, salamullah. Salatullah, salamullah ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Al-Mukarramun dan hadirin saq dewek titiang muliakan. Matur tampiasih kepada keluarga Semparu, khususnya keluarga Jelateng, Kekadusan Jelateng Bersatu, lentan saq kayun suke pendikaian manikan perentah iraq tenaq tiang untuk parek hadir dateng malem mangkin niki, nggih, leq arepan pelungguh sami keluarga Semparu, yang alhamdulillah atas ijin Deside Allah Taala, mauq dewek titiang uliq, mauq dewek titiang parek leq arepan pelungguh sami, ngiring ikhtiar sambung, pebaruq, pekuat, pekekah, peteguq, pekedet, perapet. Entat saq mule tepesopoq, tepesemeton melalui berbagai macam jalan care siq Allah Taala, ataupun mauq pebaruq, pekuat silaturahmin pelungguh tiang. Mudah-mudahan adin saq sedep kekah kokoh gamaq. Nggih. Amin. Amin. Hadirin saq dewek titiang muliakan. Malem mangkin niki pelungguh tiang rauh hadir bermajelis tapak sila sareng-sareng berjamaah leq taoq niki. Tujuan, maksud, motivasi, latar belakang, nawaitu niat. Nggih. Searaqan acara mangkin niki adalah yata ngiring ngaji saq berkaitan dait peristiwa nuzulul Quran. Kegiatan pengajian, kegiatan kajian, kegiatan mentadabbur Al-Quran. Malem mangkin niki ataupun dengan istilah peringatan nuzul Quran. Nggih. Malem mangkin niki mudah-mudahan adin termasuk ie care tiaq tunjukan kegembire, keseneng saq tepedait dait bulan sai-sai cemoh, sai-sai geger girang, ya. Man fariha bidukhuli Ramadan, leq entan saq tame ataupun tepedait dait bulan Ramadan, insyaallah yen teharaman awak leq sikse api pedas, Pak Jamaah? Sangke insyaallah saq hadir malem mangkin niki. Alhamdulillah, muntang bolokin jeler gitaq neleq langan daye, langan lauq, ataupun juga langan lebat. Timan saq eleq oneq kelemaq, ilin pade puase, baruq lemin dateng waktu magrib, nggih, pade bebuke, musangen-angenen pade bebuke. Maraq basen Tuan Gurun pelungguh tiang, baruq ndin putih keras unin jawab salam sin saq pade kemombon. Lamun man qama, baruq shoma. Sai-sai tegaqan, termasuk juga qama itu adalah salat tarawih, nggih. Nah. Man qama, araqan pengajian, kajian, kegiatan memeriahkan Ramadan Karim, termasuk pengajian maraq mangkin niki, mudah-mudahan Ie langan tampunan dose salaq siq Allah Taala, ie langan sempurnayan rangkaian amal ibadah pelungguh tiang leq bulan saq mulie niki. Amin. Jadi baruq leq awal, mudah-mudahan ie langan taq tunas riden Allah. Lebih-lebih ampure. Niki ndeq teman tame juk topik nuzulul. Niki saq berkaitan dait Ramadan. Lamun tame bulan Ramadan, futihat abwabul jannah. Limin tame bulan Ramadan, ghulliqat abwabun nar. Limin tame bulan Ramadan, wa suffidatis syayatin. Oh. Limin tame bulan Ramadan, tebukaq lawang surga. Artin dibukakan peluang seluas-luasnya untuk memperbanyak amal ibadah leq bulan mangkin. Termasuk juga peringatan Nuzulul Quran malam mangkin niki. Nawaitu niat bukan hanya seremonial, merakakan pidato, peringatan, meriah-riah, bukan. Tapi ini tidak main-main. Bahwa sesungguhnya maksud tujuan saran pengajian mangkin niki, ya tingkatan ruen keimanan, ya tingkatan ruen keyakinan, koleq njuk Al-Quran yang menjadi pedoman irup pelungguh tiang lamun pade mele selamet leq dunie dateng akhir. Pedas para jamaah. Angkaq malem mangkin niki melalui pengajian mangkin niki peringatan Nuzulul Quran, nggih. Jari, untuk meningkatkan keimanan pelungguh tiang, keyakinan pelungguh tiang. Nah, mengkaji tentang Al-Quran malem mangkin niki, ya. Mbe entan adeq saq iniq sere kuat kekah keimanan kepada Al-Quran. Lebih-lebih zaman mangkin niki, ya. Tantangan dan rintangan, ujian dan cobaan. Buat pelungguh tiang, umat Islam semakin berat, bukan semakin ringan. Lamun taq ndeq kuat-kuat ngaji, ampurayang. Dengan saq wah kene diriq jari ustaz, dengan saq ngajahan ilmu tafsir Al-Quran dan sebagainya, ampurayang. Apalagi neq kelas penaon, kelas iman pelungguh tiang, yaq ndeq jelap ilih. Dengan saq bergelar ustaz pun iniq ilih pindah agamen, bahkan ie jari musuh. Sangkaq ampure, agung-agung sinampure. Lueq dengan saq nyalahang. Lueq dengan saq ndeq ngangguang. Lueq dengan saq ngeleliq. Lueq dengan saq ngeriah. Lueq dengan saq ndeq setuju. Araqan acare peringatan Nuzulul Quran, araqan acare Maulid Nabi, peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada peringatan Isra dan ngeleliq. Mun keriah. Bahkan mun salahan, bahkan mun kenet, ie caron isiq nerake ti. Nah. Hadirin saq dewek tiang hormati. Nah, maraq atur saq baruq, mbe tetaq iniq yakini Al-Qur'an akan menjadi petunjuk pelungguh tiang maraq manik Allah Taala saq baruq, hudal lin, hudal lin, jari petunjuk. Nah, angkaq malem mangkin niki, leq pengajian mangkin niki, yat ngiring ikhtiar pekuat keimanan pelungguh tiang kepada Al-Qur'an. Hadirin saq dewek tiang hormati. Berikut, mbe care teq pekuat keimanan, keyakinan pelungguh tiang ojok Al-Qur'an. Kedue, Girang-girang bace. Girang-girang bace. Nah. Angkaq yen ten bemanik Allah Taala dalam Al-Qur'an, "Warattilil Qur'ana tartila." Girang-girang bace dengan pelan-pelan, apik-apik, onyaq-onyaq. Bace Al-Qur'an. Ndeq jaq tao lalo beterus. Ndeq jaq tao ngasar, ndeq teman haq tepeng tetao bace Qur'an, purayan. Malem mangkin niki bagian daripada tata cara pelungguh tiang akan membaca dan untuk memahami isi kandungan Al-Qur'an. Pedas para jamaah? Langan guru, langan ustaz, langan tuan guru. Hadirin sadaya tiang hormati. Alhamdulillah, lamun tangaq dengah kegiatan-kegiatan tadarusan mangkin niki, alhamdulillah, luar biase semarak. Alhamdulillah. Laguq kadang-kadang lueq masjid saq iniq pacu beterus jauh sawah ambu-ambun tanaq. Saq bajang-bajang masih kekah jaq mbe lai. Ape puruq? Sin bedurus bae. Ndin bedurus. Hadirin sadaya tiang hormati, niki sangat penting, tanah budaya. Di samping niki endah, saq ketelun adalah berembe care entan saq iniq mentadabbur Al-Qur'an, merenungkan. Laguq pelungguh tiang niki penyekolahan. Oh. Nendeq taq jangke tao tafsiran, nendeq taq tao renungan, maknaan doang, bacen doang ndeqman putih tepek. Tetu-tetu ndeq ni. Ha. Purayan ni. Bacen doang ndeqman putih tepek. Goyon taq tao tadabbur, tadabbur itu adalah merenungkan yang lebih jauh, lebih dalam lagi tentang Al-Qur'an. Sangkaq relevanlah, sesuailah araqan pengajian leq dalem bulan Ramadan, maraq sekadi pengiringan malem mangkin niki, nggih. Kuat-kuat di malik Semparu, pire kelueq santren di Semparu? Pire kelueq musala? Nah, bila perlu aden begiliran. Timam saq ndeq piaq pesaji panitia endah. Nendeq baperi repot-repot. Undang tuan guru saq mbe-mbe, mbe-mbe leq. Ape-ape aran organisasi ndeq pileq laloq. Heh? Tamatan Bodak, tamatan Pancor, tamatan Anjani, tamatan Madinah, Mekah, langit bedah, ulang lah. Undang. Ketungkulan taq pileq guru doang piran taq tao ngaji. Nggih. Marhaba, lu. Iye, leq tedengah surah tunas pengajian saq berkaitan dait aden iniq sere dalem penaon, muq aden iniq sere teguq iman kepada Al-Qur'an, muq aden saq iniq tao napi aran tetep jalanin napi yang merupakan ajaran Jadi, yen tetu-tetu beriman kepada Al-Qur'an. Girang-girang "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah." Sai-sai bace sehurup Al-Qur'an, nggih, itu akan diberikan kebaikan, dibalas dengan kebaikan isiq Deside Allah Subhanahu. Satu hurup, maraq contoh alif lam mim, la aqul alif lam mim harfun. Ndeqn alif lam mim seno tehitung satu hurup, melainkan, ya, alif harfun, lam harfun, dan mim harfun. Titung sekeq-sekeq. Mu masing-masing sehurup 10 kebaikan sing tebalas ya Allah. Apalagi naq jangke berjus-jus. Pedas para jamaah. Sangkaq jamaah bini poroq-poroq gamaq. Timaq kejelo di samping siam puase tegaqan endah qiamken. Bace Al-Qur'an. Sambil mesaq pisiq antap, pisiq talang komak, ataupun jari simaq bekelaqan, simaq buke. Eh? Ndeq mejaq tao beterus bukaq Qur'an atau ndeq tao bace Qur'an, mane-mane bace Fatihah. Ye petulak, petalik, paciq-aciq, keluhu petih. Termasuk bace Qur'an. Nah, itu. Nawwiru, pedilah. Nawwiru, peterah. Nawwiru, tangoq bale langgaq. Nawwiru buyutakum, bale langgaq. Siq ape? Bis sholati wa qiraatil Qur'an. Gitu. Sangkaq silaq. Terutame dalam bulan Ramadan niki. Nggih. Silaq. Iat kerisaq kesempatan, perbanyak dan kerisaq tingkatkan kualitas penyembahyang pelungguh tiang. Pedas para jamaah? Salat tarawih. Iaqn 23, iaqn 11, iaqn macem, silahkan. Laguq araqn saq demen dan hak jelaq. Lamun teongok ruen leq YouTube atau leq ape sih? Anu jogang aja. Eh? Eh? Ndeqman dulu bismillahirrahmanirrahim, bismillah muwaladdallin lah. Perbanyak salat dan bace Qur'an. Nah, itu. Maraq baruq. Sangkaq bagian daripada tata cara meningkatkan keimanan dan keyakinan kita kepada Al-Qur'an yang menjadi tuntunan dan petunjuk bagi pelungguh tiang adalah salah satu di antaranya menghafal Al-Qur'an. Ndeq jaq tao bejus-jus. Uli mane-mane Fatihah, karena bagian daripada bacaan wajib dalam sembahyang. Umaq ndeq apal Fatihah jaq ape ni maq sembahyang? Eh? Itu pun ampun raya. Lueq saq ndeqman tepeng endah. Mbit males, mbit abot, mumane ndeqman kenaq endah entat bace. Betul ndeq ni? Sangkaq maraq baruq, girang-girang ngaji, girang-girang tuntut tetepan care mangkin niki, nggih. Lemaq tanggal pire leq musala sambe guru hambe-mbe pade hadir, nggih. Awas lamun ndeq hadir. Hadirin sadaya tiang hormati. Berikut saq paling penting adalah bagaimana mengamalkan Al-Qur'an. Ini yang paling penting. Kene diriq beriman kepada Al-Qur'an. Tetapi pegawean tetu-tetu ndeq teman hamule tetu-tetu pedomani Al-Qur'an. Ie jari pedoman irup. Melet pade selamet leq dunie tengah akhirat. Melet teridain irup leq dunie tengah akhirat siq Allah Taala. Laguq metemuri Al-Qur'an, metemuri manik Allah Taala, sai care. Betul, betul ndeq? Masih lueq kelampan irup saq menyimpang. Bahkan kadang-kadang kelampan saq salaq pun mangkin sudah mendarah daging, mut paran sesuatu yang boleh mubah dan mut paran sesuatu yang biasa-biasa saja. Purayan niki. Kembeq ampure, agung-agung sinampure. Ie doang muk ponyal-onyal tiang. Mbe-mbe tok ngeraos. Purayan. Tuan Guru mangkin nike lueq. Bilang jelo namaq tamatan, bilang jelo ente wisuda, Tuan Guru. Tamatan Mekah, Madinah, Yaman, Mesir, ndeqman tamatan saq lokal-lokal mangkin niki. Mboq lamun tengaq jeler bolokin gitaq ruen. Panitie ke semanget dan saq pedatengan Tuan Guru. Mboq kaye Tuan Guru leman wah dateng. Pantokan diriq beduk. Empuh jemaah. Angkaq baruq begaq legerek sendeqman jeler bolokin araq jemaah laki leq musala. Masih galang ruen. Nah, ni jaq ketebah yat pantokan diriq beduk. Laguq ternyate masih nginti leq sangkut. Jamaah saq ngaji ndeq naraq semanget. Musim maku alasanen maku, musim pari alasanen pari, musim ujan alasan ujan. Araq dong alasan. Ampure sanak de Tuan Guru. Jelo Selase atau jopon jelo Sabtu tetep araq pengajian mangkin leq masjid? Leq Karang mah? Araq leq dalem, nggih. Nendeqn bae jangke putus niki. Ya. Jelo Selase atau jelo Sabtu? Sabtu. Masih pekenan Sabtu ene niki? Niki luar biase terkenal. Laeq jelo Senin. Setiap jelo Senin araq pekenan. Nggih? Niki Selase Sabtu araq pengajian endah. Alhamdulillah. Nendeqn bae jangke telah. Laguq ini injaq semparu rapet-rapet ni ketungkulan meken laun ndeq ngaji. Ngaji, ya? Alhamdulillah. Hai. Asar-asar, ya? Hadirin saq dewek titiang hormati. Nah, ini yang terpenting dan esensial loh, ini cara base doa. Nggih. Leq entan saq ngiring peringati araqan acare maraq mangkin niki, nendeqn sekedar lisan ongkat laden unit doang, pembaos doang, kene beriman, laguq ndeq teman tao tuangan, ndeq teman tao tunjukan implementasian dalam perilaku tutur kata ataupun sikap ajung lengkaq dalem irup. Pedas para jamaah? Ini. Suahanet saq girang bacen, lamun tao apalen, renunganen, saq paling utame adalah adeq tao amalan. Ini yang paling utama. Hadirin saq dewek titiang hormati. Lebih-lebih, ampure. Berbagai macam fadilat, kelebihan, hikmah saran pengajian malam mangkin niki, purayan tidak main-main. Tidak main-main. Salah satu di antaranya, maraq baruq leq awal tunas ridhen Allah Taala. Di samping itu juga adalah kesempatan pelungguh tiang untuk bedait, bertemu, bersilaturahim kance semeton jari. Nggih, maraq sekadi pengiringan leq malam mangkin niki. Hadirin saq dewek titiang hormati. Badeq-badeq. Keluarge Semparu. Lueq saq bebadeq. Aran begaq ngoneq telah. Nah. Mbe taoqn Tuan Uhel beleq tian nanti. Ndeq wah gitaq. Suhan saq kalah pilkada uiq mutelah. Lueqn bebadeq jaq badeq anu stres, Tuan. Nah. Nah. Laguq hadirin keluarge Semparu. Jadi, alhamdulillah. Jadi, husnuzon billah, tetaplah berprasangka baik kepada Allah, dan inilah yang terbaik menurut Allah. Jadi, tetap kita husnuzon, belum tentu ape saq mut meletah, ape saq mut kene solah, Ape saq mut kene bagus untuk pelungguh tiang ataupun ite pade, belum tentu ie solah, ie bagus menurut Allah. Pedas, para jemaah? Angkaq tiang limin tanggal pire tet meleq uiq. Lupaq tiang. Limin tuah tekene kalah bian-bian amuk tedem. Nah, suahan nike kesempatan malem mangkin niki beleq-beleq syukur jok Allah Taala tepedait dait mudah-mudahan yat ngiring pebaruq, nggih, pesolah, pekuat, perapet, peteguq, pekedet, entat saq mule tepesopoq, tepesemeton siq Allah Taala. Hubungan dewek, hubungan Tuan Guru Fadil dengan Tuan Guru Haji Mukhtarullah bukan hanya sekedar, tapi ada hubungan darah juga. Nggih. Dewek tiang dengan separu ada hubungan darah. Ya. Termasuk juga seninen tiang asalan juga Mbas Baru. Ya. Jadi mudah-mudahan adin tetep kokoh, kekah, adin tetep sedi kuat gamaq. Nggih. Niki saq paling penting, fadilat, hikmah, manfaat daripada pengiringan leq malem mangkin niki. Dan yang paling utama adalah mudah-mudahan saq tao amalan isi kandungan Al-Qur'an. Amin. Amin. Allahumma amin. Jari, niki sampun jam 11. Niki, kadang matur julu, nggih. Lemaq lain kali parek malik, nggih. Nah, jari, muq tunas ngaturan salam takzim ojok keluarge saq ndeq rauh, ndeq hadir. Tunas doe, ya, doa bid doa salam, jadi salam ojok keluarge, mut pade saling doe, nggih. Masing-masing. Mudah-mudahan tekican selamet leq dunie dateng akhirat, insyaallah. Mudah-mudahan iman Islam adin siri kuat, siri kekah, siri kokoh gamaq, adin siri kenaq, adin siri lurus, siri tepeng gamaq. Amin. Amin, Allahumma amin. Mudah-mudahan tekican teredain irup leq dunie dateng akhirat. Oneq mut awalin siq Fatihah, sende teman bedoe mangkin niki, yat tutup peniat akhirin siq atur tiang niki siq bace Fatihah. Nggih. Mudah-mudahan pelungguh tiang tekican panjang umur siq Allah Taala. Mudah-mudahan pelungguh tiang tekican kuat kekah iman Islam. Mudah-mudahan ane tecabut tebait umur, mudah-mudahan ninggal dalam iman Islam, husnul khatimah, insyaallah. Ya. Dait mudah-mudahan gamaq pelungguh tiang niki adeq tekican teredain irup leq dunie dateng akhirat. Ngiring pausin Fatihah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah.